Teman-teman harus tahu nih, kenapa ada orang yang mendengkur saat sedang tidur ya? Apakah itu normal atau berbahaya? Jadi, saat kita tidur, otot-otot di tenggorokan kita jadi super rileks. Hal ini bikin saluran napas jadi menyempit. Nah, saat kita menarik dan menghembuskan nafas, udara kesulitan lewat karena tenggorokannya mengecil. Tetapi, tubuh kita tetap berusaha mendorong udara masuk yang membuat jaringan di tenggorokan bergetar. Hasilnya, keluarlah suara dengkuran yang sering kita dengar. Nah, meskipun umumnya aman, dengkuran yang parah bisa jadi tanda kurangnya oksigen loh.